Иоаким Максимов-Кошкинский 1893-мӗшӗнче Тутарстанри Теччӗ районӗнчи Кӑнна Кушкинче ҫуралнӑ. Вӑл тӑрӑшнипе иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулсенче ҫичӗ илемлӗ картина тата чылай документлӑ фильм ӳкернӗ. Шел, нумайӑшӗ пирӗн пата ҫитеймен. Халӗ чӑваш кино еткерлӗхне электронлӑ тата кинодокументаци патшалӑх архивӗ упрать. Чӑвашлӑх туртӑмӗ ҫав тери пысӑк пулнӑран Максимов-Кошкинский мӗн ҫут тӗнчерен уйрӑлса кайиччен пирӗн халӑх ытти нумай-нумай халӑх хушшинче хӑйне евӗрлӗхӗпе, пуян культурӑпа палӑрса тӑтӑр тесе тӑрӑшнӑ. Вӑл халӗ пирӗншӗн те вӑл кино темӗскер пек. Хӑйне евӗрлӗ архаизм та пулса карӗ вӑл. Анчах та вӑл вӑхӑтра вӑл чи малта пыракан технологисенчен пӗри пулнӑ вӑл. Тӗнчере кино аталанса кӑна пынӑ. Ытти халӑхсемпе пӗртан утса пынине пӗлтернӗ вӑл чӑваш халӑхӗ те ҫав вӑхӑтра. Вӗт ҫав кӑшт та пулин сыхланса юлнӑ ҫак киносене ӗнтӗ эпир, вӗсем ӳкернӗ вӑхӑтри киносене вӗт халь ним сывламасӑр пӑхса ларатпӑр. Кашни секундне, кашни минутне пӑхатпӑр. Ах, кунта мӗнле тӑхӑннӑ, мӗнле тумланнӑ иккен чӑвашсем, мӗнле ташланӑ иккен унта тесе, мӗнле йӑла-йӗрке пулнӑ иккен тесе. Чӑваш кинематографисен пӗрлешӗвӗ ҫитес вӑхӑтра Иоаким Степанович Максимов-Кошкинский ячӗллӗ наци киностудине йӗркелеме тӗллев лартнӑ. Производство тата кинопрокат ӗҫӗпе ӗҫлекен пирӗн организаци кирлех. Мӗншӗн тесен вӑл кино хӑй вӑхӑтӗнче Ленин каланӑ вӑл тимӗр хӗҫ-пӑшалтан та вӑйлӑ хӗҫ-пӑшал тесе ҫав фильмпе эпир халӑх мӗнле калас вӗрентме пултаратпӑр, чӑвашлӑха сарма пултаратпӑр. Ҫав вӑхӑтрах экономикӑна та аталантарма пулӑшма пултарать вӑл киноотрасль.